Tere! Minu nimi on Meego Remmel ja mul on hea meel jätkata 3D koguduse videokõnede seeriat Jeesusest Mattiuse vaates. Mattius oli Jeesus õpilane, käis temaga kaasas alates Galilea aladel olnud Kaisareast, kuni Juudama kõrgendikul asunud Jeruusalemmani. Ja just sinna Jeesus oma õpilastega lõpuks välja jõudis. Eelmisel korral kõnelisime sellest, mida ja kuidas kuulutas Jeesus Jeruusalema templis tõelise ja näilise usuelu ja moraali kohta. Nüüd jätkame koos Mattiusega sealt, kus Jeesus oma õpilastega templist lahkus ning liikus edasi templimäe vastas olevale õlimäele. Sealt avanes üle Kiidroni oru panoraamne vaade templile ja kogu Jeruusalemmale. Just seal astusid jüngrid tema juurde ja küsisid Jeesuselt kõige selle kohta, mis üldse maailmas veel ees seisab. Mattius kirjutab sellest oma evangeeliumi 24. ja ka 25. peatükis, kus esmalt on küsimusel Jeruusalemma ja sealse pühakoja saatus. Edasi juba kogu maailma tulevik ning lõpuks see, mis puudutab ka Jeesuse järgjatega toimuvat. Kuna me jõua ühe videokõnega kõiki neid teemasid puudutada, siis ma soovitan sul Jeruusalema templi ja maailma lõpuga seonduvate küsimuste kohta vaadata ühte videokõnet, mille ma salvestasin paari aasta eest 3D kogudusele. Selle pealkiri on Lõpp hea, kõik hea. Ja see on leitav nii 3D koguduse veebilehelt kui ka YouTube kanalilt. Ma käsitlen selles kõnes samu teemasid just nimelt ka Markuse evangeeliumi järgi. Ja Mattius kirjutab nendest samadest sündmustest oma evangeeliumis, nagu öeldud 24. ja 25. peatükis. Ja see sõnum on see, et Kristuse kosmiline taastulek toob ühtlasi kaasa meie ajastu maailma lõpu. Ent selle sündmuse aeg on inimlikult ette ennustamatu. Seepärast olge ka teie valmis, ütleb Jeesus, sest inimese poeg tuleb tunnil, mil te ei arvagi. Need sõnad on Mattiuse evangeeliumi 24. peatükis. Ja kui me avame Markuse evangeeliumi 13. peatükki, siis me leiame seal, kuidas Jeesus ütleb, taevas ja maa hävivad, aga minu sõnad ei hävi. Seda päeva või tundi ei tea aga keegi. Ei inglitki taevas ega poeg, ainult isa üksi. Vaadake ette, valvake, sest ei tea, millal see aeg on käes. Kuidas siis aga peaksid Jeesuse järged elama ja tegutsema, kui polegi teada, kui kaua ja kuidas üldse meie maailm püsib? Eriti, kui Jeesus kuulutab meile ette ka vaenamist ja kannatusi, mis ühel või teisel viisil ka tema järgeid tabavad. Antud küsimusele vastuse leidmiseks keskendume Mattiuse evangeeliumi osale, kus Jeesus annab läbi nelja tähendusliku loo juhtnööre, kuidas meil tuleks elada tõelist ja mitte näilist usuelu. Ja kui tema järgimisele pühendunud inimesed võivad sattuda ka otsese või ka kaudse tagakiusamise alla või kannatada lausa märtrisurma, siis seda enam on vajalik, et me elame ehedat, ehtsat usuelu, mitte näilist. Mattiuse evangeeliumi 24. peatüki lõpul ja 25. peatükis tervikuna on talletatud neli tähendamissõna, ehk siis sellist kujundikeelset mõistulugu, mis toovad esile tõelise ja näilise usuelu erinevuse. Loeme ja kommenteerime neid ükshaaval. Esmalt Mattiuse evangeeliumi 24. peatükk ja salmid 45-51. Peatume video ja loeme selle loo. Jeesus ütleb, et meil tuleb tema taastulemiseks tõeliselt, mitte näiliselt valmis olla. Kui mõne ettevõtte või startupi töötaja hakkaks omaniku või investori vara hoolimatult raiskama, oma kaastöötajaid väärkohtlema ja talle usaldatud vahendeid lihtsalt maha jooma koos purjutajatega, nagu Jeesus ütles, ei oleks võimalik, et omanik või investorid sellist inimest kuidagi veel antud ettevõttes säilitaksid või hoiaksid. Vastupidi, teda tabaks teenitud karistus, mis tähendaks sarnast saatust silmakirjatsetega, kellest Jeesus rääkis
ja millest ka eelmises osas juttu oli. Nii leiame, et kui esimesel korral, mil Jeesus tuli inimese pojana, tabas ta teolt silmakirjateenrid, variserid, kirjatundjad, kelle kaksik elu ta avaliku tukke mõistis, siis teisel korral, kui Jeesus tuleb tagasi juba igavese kohtu mõistjana, väärivad hukkamõistu ka need, kes on olnud Kristuse sünni järgsel aja arvamisel, on olnud kristliku kiriku ja kogudust elu vastutanud juhid või lihtsalt need inimesed, kes väidavad end järgivat Jeesust. Kui nad on oma ülesannet täitnud näiliselt, mitte tõeliselt, ütleb Jeesus, et nad on moraalselt ja vaimulikult korrumpeerunud. Ja nende viimne saatus ei erine ka tema poolt varasemates vanatestamentlikes profeti sõnumites ennustatud juudiusu karjaste põrgulikus saatusest. Jeesus ütleb, et seal on ulgumine ja ammaste kiristamine. Hiljem kirjutab ka Jeesus apostel Peetrus sarnase saatusega juhtidest. Ta ütleb nõnda, nad tõmbavad iseeneste peale äkilise hukatuse ja paljud järgivad neid nende kõlvatuses ning nende tõttu teotatakse tõe teed. Ja ahnitsedes püüavad nad teid võltside sõnadega ära osta. Nende mõõt on juba ammu täis ja nende hukatus ei tuku. Jeesus ei räägi neid asju sugugi meie ära hirmutamiseks. Vastupidi, ta räägib seda selleks, et me mitte kunagi sellist midagi ei teeks. Mis tekitaks näilise ettekujutuse tõelisest vaimulikust elust, ent tegelikkuses osutuks võltsiks ja valeks, kahjustades nii inimesi kui ka Jumala riiki, keda me esindame. Olen elus näinud, kui palju kahju võib teha vaimulike juhtide moraalne laostumine. Eriti, kui hakatakse oma autoriteeti ja positsiooni isekalt kuritarvitama. See võib lammutada inimeste elu, võib kahjustada nende usku ja samuti usaldust Jumala suhtes, eriti, aga ka kõigi nende suhtes, kes Jeesus nimelt tõepoolest teiste heaks tegutsevad. Kristuse kiriku ja koguduste usaldusväärsus saab löögi ja sellel kannatavad ka need, kes pole midagi halba teinud. Jeesus aga hoiatab meid selle eest. Ta tahab meid hoida elamast tõelist ja mitte näilist usuelu. Samas jätkab Jeesus antud teemal ka järgmise mõistulooga. Ja selle on Mattius üles tähendanud oma evangeeliumi 25. peatükis algusest peale esimesest salmist kuni 13. Peatame veel kord video ja loeme ka selle piibliteksti. Omaaegsed pulmakombed eeldasid, et pruutneitsitel pidid olema õlilambid, nagu tõrvikud, mis andsid valgust. Arvatakse, et taolistes õlilampides olnud õlist võis jaguda valguse andmiseks umbes veerand tunnist poole tunnini. Sellepärast kõik seadsid korda oma lambid mitte liiga varakult, vaid alles selleks ajaks, mil peigmes koos peiupoistega pruudile koju järele tuli. Ta tuli selleks, et viia ta pulmaöises protsessioonis pidulikult oma koju. Ja pruutneitsid pidid ootama pruudi koju juures, olles valmis õigel ajahetkel keset pulmaööd valguse läitma ja valgust näitama. Peigmehe saabudes pidid nad ühinema peiupoistega terve selle suure kaaskonnaga, et valgustada siis juba üheskoos pruudi piduliku teekonda. Siis polnud kellelgi võimalik enam õli teistele laenata, ega sinna kuskilt seda otsima minna, hankima minna. Õige hetk oli käes just siis, kui peigmes saabus. Pärast oli juba ilja. Protsessioon, milleks nad olid kutsutud, oli läinud. Vahel on kümne neitsi lugu kommenteerides öeldud, et probleem, mida nad oleksid pidanud vältima, oli selles, et nad kõik jäid tukkuma. Jeesus aga seda tegelikult ei ütle. Tukkume jäid ühtaegu nii targad kui rumalad neitsikesed. Peigmehe saabumine võis viibida ja nad teadsid, et ta tuleb, aga nad ei teadnud, mis lisal hetkel. Vahel visid sugulised peigmest kinni hoida, kas siis pulmakinkidega või kodu parimaks ettevalmistamise toimingutega ja need neiukesed noorukesed võisid pimenevas öös tukastada.
Samas ärgati kohe, kui keskööl kosti süüd. En näe, tulge välja teda vastu võtma, peigmes tuleb. Jeesuse sõnul selgus aga just ärkamise hetkel kurb tõsiasi. Mitte kõik pruutneitsid ei olnud varunud õli arvestusega, et neil tuli minna peigmehele vastu ning osaleda pruudi ja peigmehe pulmaöises protsessioonis just sellel ajal, kui see tuli. Targad olid need, kes olid tulnud pulma piisava ettevalmistusega. Rumalad olid need, kes polnud ettevalmistusi teinud. Neil puudus neile vajalik õli just sellel hetkel, kui seda vajali. Nii tohiks meiegi Jeesuse järgjatena tema taastuleku ootuses heituda. Kui tema tulek viibib, vaid me peame meeles pidama, et me oleme tema tulekuks valmistunud. Oleme ettevalmistanud ennast. Vajaliku õli saab varuda vaid ette, mitte tagantjärgi, et olla valmis. Jeesus ütleski, valvake, sest ei tea aega. Piibliuurijad on pakkunud erinevaid tõlgendamisvõimalusi, kuidas antud tähendamissõnas kasutatud õlikujundit üldse lahti mõtestada. Kuidas iganes seda ka mõista, igal juhul toonitab see mõistujuht vajadust olla Jeesuse tulekuks valmis. Olla valmis tõeliselt, mitte näiliselt. On usu inimesi, kes elavad usuelu vaid näiliselt, mitte tõeliselt. Nad ei ela Jeesuse vaimus, vaid ajavad oma asja. Neil puudub sisuline osadus ja lähedus Jeesusega, kes aga taolist elukäsitust peab rumalaks. Täpselt nii, nagu olid rumalasse olukorda sattunud need neitsid, kes polnud vajaliku õli lampide täitmiseks üldse varunud. Targad elavad aga tõelist usuelu. Selline elu teeb kõik, et olla tõeliselt valgustatud ja anda tõelist valgust ka teistele, keset vaimulikult pimedat maailma. Kuidas elame meie? Lähisida kultuuri kontekstis tähendas aga see, et ei oldud peigmehe ja pruudi tulekuks valmistunud tegelikult ka tõelist solvangut abiellujate suhtes. Nimelt selleks olid nad ju ka kutsutud ja välja valitud, et olla õigel ajal õiges kohas õigesti valgust näitamas. On teada, et toonased abielutseremooniad olid sedavõrd auväärsed, et isegi väärikad juudi rabid võisid selleks ajaks oma loengud poolel jätta, et vaid tervitada ja austada pulmalisi. Samuti võidi edasi lükata teatud religioossete rituaalide läbiviimist, kuna pulmaliste austamine oli suurim eesõigus. Nii näiteks rääkis ka Jeesus, et pulmade aegu ei saa paastuda. Pulmade pühitsemine ja abiellute austuse avaldamine oli kõigi jaoks tähtis. Seega probleem, mida Jeesus oma jutustatud looga esile tõi, oli ka peigmehe ja pruudi austamises ja häbistamises. Sõltuvalt sellest, kas siis oldi hoolikad ja valmistunud või mitte. Kas oldi tõeliselt valmis ennast panustama või ainult näiliselt. Piibel räägib, et ühel päeval tuleb Jeesus oma koguduse pruudile järele. See ajahetk on inimlikult ettearvamatu. Nii tuleb ka meil Jeesuse järgjatena olla selleks valmistunud juba ette, tõeliselt, mitte näiliselt. Rumalad neitsid olidki rumalad, kuna välispidiselt sarnanesid nad kõigi teiste ootajatega. Neil olid lambid käes, nad olid peigmehe tuleku ootuses nagu kõik teised, aga nende valmisolek oli näiline, mitte tõeline. Kuivõrd oled sina? Kuivõrd oleme meie eluks Jeesusega ettevalmistunud? Tõelised pruutneitsid võisid olla 12-16-aastased neiud. Nad valmistusid antud rolli täites teatud mõttes ka omaenda pulmapäevaks. Ja seda tuli võtta tõsiselt, mitte kergelt. Kui nad aga ei hoolinud rollist, mis neile usaldati teiste pulmas, võidi neid kohelda ebausaldusväärsena ka edaspidi. Niigi pruugitud neide austust osutada ka nende endi abiellumisel. Küsimus on, kas ja kuidas oleme meie valmis oma igavese suhte tähistamiseks ja pühitsemiseks Jeesuse ja tema kogudusihu üheks saamisel. Rumal oleks suhtuda sellesse kergemeelselt. Aga Jeesus jätkab.
Ja nüüd võime lugeda Mattuse evangeeliumi 25. peatüki 14. salmist kuni 30. Peame ka siin korraks video kinni ja loeme selle piibliteksti. Jeesuse räägitud lugu peab meid ette valmistama tema taastuleku ootuses mitte näiliseks tööks, silmakirja teenritena, vaid tõeliseks, teenimistööks Jumala ja inimeste heaks. Meid on kutsutud ja läkitatud talentidega teenima, mitte niisama olesklema. Jeesuse tähendamissõna kõnelebki sellest, kuidas teenida päriselt oma talentidega. Igaühelt eeldatakse vastavalt tema võimetele. Keegi ei pea suutma rohkem ega vähem, kui pühendumine talle antud talentidega teenimisel võimalikuks üldse teeb. Üks ja ainus eeldus on, et igaüks panustab antud teenimistöösse. Keegi, kelle hooleks on isand oma vara usaldanud, ei saa jätta seda laokile või kasutult lihtsalt vedelema. Issand teab ka seda, kui võimekas keegi on. Sellest lähtuvalt jagab ta igaühele ka talente. Vähem saanud pole halvemas olukorras. Kõige rohkem saanult eeldataksegi ka rohkem. Kui me loeme Luuke evangeeliumi, siis seal ütleb Jeesus otse sõnu. Iga ühelt, kellel on antud palju, nõutakse palju. Ja kelle hoolde on jäetud palju, sellelt küsitakse veel rohkem. Rooma maailmas oli orjanduslik kord. Samas on teada, et heade isandate teenistuses olnud orjad võisid teenida boonuseid või isegi teatud teenustasu, mida isand nendega jagas, kui nad olid tõhusalt tööd teinud. Kes osutusid aga eriliselt usaldusväärseteks? Need võisid pälvida isande usalduse isegi terve majapidamise üle valitsemiseks. Kui näiteks isand pidi minema kuskile kaugele reisile või pikemaajaliselt olema oma kodupajamidamisest möödas eemal, siis neid kasutati isandate asendajatena. Oli neidki, keda isand orjan seisusest täiesti vabaks lasi, kuna nende teened isanda heaks olid ausa ja vaba kodaniku väärilised. Kogu küsimus oli ustavas teenimistöös, mitte talentide arvus või väärtuses, mis kellegi hooleks oli siis usaldatud. Ustavust rõhutabki Jeesus ja ka ülejäänud Uus Testament mitmetes kirjakohtades. Kui me mõtleme Jeesuse peale, loeme tema elus, siis me näeme, et ta ise kehastab ka ustavust kõige usaldusväärsemal kujul. Nii on ta alati ustav ka meie suhtes. Samas ta peab ustavust ja truudust ülioluliseks vooruseks ka meie elus ja meie suhetes. Luuke evangeeliumis ütleb Jeesus nõnda, kes on ustav pisimas, see on ustav ka paljus. Ja kes on ülekohtune pisimas, see on ülekohtune ka paljus. Kui te nüüd ülekohtuses mammonas ei ole olnud ustavad, kes võib teie kätte usaldada tõelist? Ja kui te võõra varaga ei ole olnud ustavad, kes annaks teile kätte teie oma? Kõik algab väikesest peale. Usaldusväärsus vähesegi suhtes kujuneb suureks õnnistuseks, nii inimesele endale kui ka teistele, rääkimata issandast, kes võib see läbi ellu viia oma parimat plaan inimmaailmas. On loogiline, et just nimelt ustavate kättesse usaldatakse inimlikus kui ka jumalikus plaanis üha enam. Ja kes on tõeliselt ustav, mitte näeliselt, see saab ka voli ja volituse suurema vastutuse kandmiseks ja teiste eest hoolitsemiseks ning isegi kogu juhtimistöö ülevaatamiseks. Juhid on need, kes peavad olema ustavad. Laisa sulase probleemiks oli lisaks oodatud töö laokile jätmisele ka tegelikult üleolev hoiak ja suhtumine, mis solvas isandat. Jeesuse tähendamissõnas ütles lais sulane isandale otse näkku, mida ta temast arvas. Samas ta õigustas oma tegevusetust ja ta ütles, et ma teadsin juba ette sinu karmust. Ja nii ta jättis tegemata ka selle, mida temalt oodati. Jeesus aga kinnitas, et sellisele suhtumisele vastab ka isand väga karmi suhtumisega. Hoidku Jumal meid selle eest, et me tema suhtes
või ka tema töötegijate suhtes või tema töö suhtes kuidagi kibestume ja hambaid kiristama hakkame. Vastasel juhul võime ühel päeval leida end sealt, kus ongi vaid ulgumine ja hammaste kiristamine. Just niimoodi Jeesus hoiatab meid. Tunnistame talle parem oma eksimust. Tunnistame talle oma pattu. Jumala sõna kinnitab, et Jeesuse, tema poja veri, puhastab meid kogu patust. Kui me ütleme, meil ei ole pattu, siis me petamise endid ja tõde ei ole meis. Kui me oma patud tunnistame, on tema ustav ja õige. Nõnda, et ta annab andeks meie patud ja puhastab meid kogu ülekohtust. Kui me ütleme, me ei ole patustanud, siis me teeme valelikuks ja tema sõna ei ole meis. Nii me loeme 1. Johannese 1. peatüki 7-10. Salmist. Lõppude lõpuks tuleb kõigil inimestel seista Jumala kohtu järi ees. See pole aga inimlik kohtupäev. Inimlikud kohtud võivad olla sagil subjektiivsed ja vahel võib olla seal otsuste juures ka palju juhuslikku. Viimne kohus on jumalikult kõike teadev ja kõige arvestav, õiglane ja absoluutne. Selle selgitamiseks rääkis Jeesus lõpuks veel ühe loo. Ja me loeme seda Mattuse evangeeliumi 25. peatüki lõpust, salmidest 31-46. Peatame video ja loeme seda teksti ja siis jätkame. Selles loos eeldab Jeesus otse sõnu oma issandaks olemist. Ta ei ole pelgalt inimese poeg, kes ütleb välja messialiku arvamuse, vaid jumalik õiguse mõistja ise. Lugedes vanemat juudiusu kirjandust, leiame, et viimseks kohtumõistjaks on pea alati jumal ise. Aga kui me loeme psalmi 2 vanast testamendist, siis leiame, et jumal on rahvaste kohtu annud oma poja kätesse. Ja meil öeldakse, et õndsad on kõik, kes tema juures peidupaika otsivad. Sellele ja paljudele teistele vanatestamentlikele prohvetlikele tekstidele Jeesus selles oma tähendamissõnas rahvaste kohtust ka tegelikult viitas. Sarnaselt vanatestamentlikele ennustustele, mida me loeme näiteks Sakaria raamatu 14. peatüki 5. salmist, kinnitab ka uus testament, näiteks 2. Tessaloonika 1. peatüki 7. salmis, seda, et mida Jeesus ütleb Mattuse evangeeliumis, et viimse päeva kohtumõistja astub inimkonna ja vaimu maailma ette mitte üksi, vaid koos pühade inglitega. See pühade inglite, tema väehulkade kogu on otse kui viimse õigluse kaitsevägi. Samas on ta ka suur pilv tunnistajaid, nagu Heebrea kirik 12. peatüki alguses ütleb. Kuidas me inimest on oleme Jumala palge ees oma elu seadnud? Kuidas seda olevaks elanud? Meil öeldakse pühakirjas nii. Seepärast ka meie, kelle ümber on nii suur pilv tunnistajaid, pange maha kõik koormav ja patt, mis hõlpsasti takerdab meid ja jookskem püsivusega meile määratud võidujooksku. Vaadakem üles Jeesusele, usu alustajale ja täidesaatjale, kes häbist hoolimata kannatas risti temale seatud rõõmu asemel ja on nüüd istunud Jumala trooni paremale käele. Võtke siis eeskujuks teda. Jeesuse jutustatud loos mõistetakse kohut siiski mitte niivõrd üksik inimeste, kuivõrd tervete rahvaste üle. Ja õiguse mõistmise aluseks rahvaste kohtus ei ole niivõrd usu olemasolu, kuivõrd tegelikud teod. Isenesest tekitab see päris palju teoloogilisi küsimusi. Kuna samal ajal on Jeesus isiklikult tõotanud, öeldes tõesti, ma ütlen teile, kes kuuleb minu sõna ja usub seda, kes minu on saatnud, sellel on igavine elu ning ta ei lähe kohtu alla, vaid on läinud surmast ellu. Aga meil tuleb meeles pidada, et Jeesuse jutustatud tähendamissõna keskendus mitte kohtu mõistmisele konkreetsete inimeste üle, vaid tervete rahvaste üle. Konkreetsed inimesed võivad alati sõltumata ümbritsevast ühiskonnast päästetud saada, kui nad ainiti usu läbi palves Jeesuse poole pöörduvad, hüüavad appi tema nime ja tunnistavad tema oma elu üle issandaks. Jeesus jutustab loo jumalikust kohtumõistmisest rahvaste ja nende ühiskondliku elukorralduse üle.
Ja Jumal hindab seal mitte väge ja võimu, vaid hoolimist ja teenimist, halastust, abiosutamist ja armuandmist nende suhtes, kes on sotsiaalselt haavatavas olukorras. Seejuures samastab Jeesus ka ise ennast inimesena nendega, kui oma pisemate vendadega, öeldes, tõesti ma ütlen teile, mida te iganes olete teinud kellele tahes kõige pisematest vendadest, seda te olete teinud mulle. Iisrael rahva varasemas kirjanduses oli rahvaste üle kohtu mõistmise põhiline küsimus selles, kuidas nad kohtlesid Iisraeli. Mattuse evangeeliumis näib aga Jeesus ütlevat, et viimselt on küsimus selles, kuidas rahvad on kohelnud pisemaid vendi, kellega Jeesus end samastab. Küsimus on, kas Jeesus rääkis siin kõigist inimestest, kõigis ühiskondades, kes on näljas ja janus, kodutud ja alasti või haiged ja vangis? Või pidas Jeesus silmas neid vendi, kes saavad tema vaimus läkitatud erinevate rahvaste keskele evangeeliumi kuulutama ja mis saab nendest rahvastest, kes nendest pisematest vendadest, kes nende keskel on tulnud, ei hooli, vastupidi, kes alandavad nende inimväärikust, kes tallavad oma jalge alla nende usu ja panevad nad kannatama ja sunnivad neid isegi võib-olla surema oma usu nimel. Isiklikult arvan, et see tähendamissõna puudutab mõlemat. Ühelt poolt oleme me ühiskondlikult vastutavad kõigi haavatavas olukorras olevate inimeste hoolitsemise eest. Sellest me loeme Mattuse evangeeliumi 18. peatükist, Rooma 8. 1. Korintuse 4. peatükist, 2. Korintuse 5. peatükist, Galaatia 4. Filippi 2. 2. Timoteuse 4. peatükist ja mitmelt poolt mujalt. Ka Jeesus ise toimis samamoodi ja õpetas seda tegema ka meid. Olgu mäejutluses, mida oleme juba lugenud ja mõtestanud Mattuse evangeeliumis, või ka Jeesus antud suurimas käsus armastada kõigiti Jumalat ja armastada oma ligimest nagu ise ennast. Aga teiselt poolt nimetab Jeesus oma vendadeks ja õdedeks läbi Mattuse evangeeliumi just nimelt neid, kes on tema kaaslased, kes on tema kaastöölised, tema lähim kaaskond. Samas võivad sellised vennad jõed osutuda vähimateks, kes inimliku kohtlemist väärivad. Mattuse evangeeliumi 5. peatükis, 11. peatükis, 18. peatükis me leiame Jeesus sedast rääkimas. Nõnda ei taha teie isa, kes on taevas, et ükski neist pisukestest hukkuks, kinnitab Jeesus. Ja me leiame täpselt samamoodi ka seda, et Jeesus ütleb meile lõppkokkuvõttes sotsiaalselt ja ka spirituaalselt väga kriitilise sõnumi. See sõnum on profetlik ja kehtib üle maailma elavate rahvaste ja ühiskondade suhtes. Aga samas kehtib ka meile, kes me Jeesust järgime ja nendele, kes tema järgijad kuuldavatavad. Jeesus saadab meid kõiki jüngelikult muutma ja järgima tema õpetust inimeste keskel, kes elavad rahvastena erinevates kultuurides ja paikkondades. Ja nii see kehtib ka meil Eestis. Jumal näeb ja hindab meie sotsiaalset tundlikust ning mõistab ka kohut puht inimliku hoolimatus üle. Samas Jumal õnnistab neid inimesi ja rahvaid, kes osutavad teistele halastust ja armu. Me näeme selle tõesust ja ka selle tõestust tänapäeva maailmas. Jätkusuutlikud on need ühiskonnad, kus üksteisest hoolimine loob sotsiaalset kapitali ja kus põlvest põlve elatakse kestliku ja sisukat elu kultuuris ja omavahelistes suhetes. Kiduvad aga ühiskonnad, rahvad ja riigid, kus valitseb egoism ja omavoli. Inimeste väärikust alandatakse ja ise ennast teiste üle jõuga kehtestatakse. Sellistes ühiskondades piiratakse ka usuvabadust, südametunnistuse vabadust, sõnavabadust, valikuvabadust. Süütud inimesi ja ka usuinimesi kiusatakse taga, Jeesuse nimel evangeeliumi kuulutamist taunitakse ja evangeeliumi kuulutajaid vaigistatakse. Viimselt mõistab Jumal kõige selle üle kohut. Viimne kohtupäev eraldab lambad sikkudest, nagu Jeesus kujundlikult väljendab. See tähendab teatud elu väärindamist ja teatud elu allahindamist. Kui inimese poeg tuleb oma kirkuses, ütleb Jeesus, ja kõik inglit temaga,
siis ta istub oma kirkuse troonile ja ta ette kogutakse kõik rahvad ja ta eraldab nad üksteisest otse, kui karjana eraldab lambad sikkudest. Lambad olid Jeesus aegses majapidamises palju enam väärt kui sikud. Nii väärisid nad ka palju enam tähelepanu ja hoolt ning hoolitsemist. Sellega ütleb Jeesus, et viimselt väärtustatakse Jumala riigis neid, kes on elanud olevaks Jumala tahtmist. Tõeliselt, mitte näiliselt. Kõik feik ja kõik valelik heidetakse koos saatana ja tema inglitega igavesse tulle. Jumal ei ole valinud ega valmistanud seda igavest tuld mitte inimestele, vaid nagu Jeesus otsesõna ütleb, see on valmistatud kuradile ja tema inglitele. Ometi võib saatanlik saatus tabada ka Jumala ja inimarmastust hoolimatult jalgalla tallanud inimgruppe. Ka sellest räägib Jeesus väga tõsiselt hoiatades. Et meid sellest aga päästa, Jeesus tuligi. Ta elas meile oma eluga eeskuju ette ning õpetas, kuidas meiegi peaksime elama ja kuidas meie peaksime tema missiooniga edasi minema, jüngelikult kõigi rahvaste keskel üle maailma. Jeesus ise suundus aga viimaks Jeruusalemma, kus ta ütles avalikult välja needki hoiatavad tähendamissõnad, mida me oleme Mattuse evangeeliumist täna lugenud ja oleme mõtestanud. Ja nüüd Jeesus läks selle järel juba kinnivõtmisse. Ta naelutati ristile, kus ta pidi rippuma ja surema kogu inimkonna patuohvrina. Aga Piibel ütleb, et Jumal ei maksa meile selle eest kätte. Vastupidi. Ta tahab läbi selle ja just nimelt läbi selle meid ähvardavast hukatusest päästa. Jumal ei ole ju läkitanud oma poega maailma, et ta maailmale kohut mõistaks, ütleb Piibel, vaid et maailm tema läbi päästetaks. Kes temasse usub, selle üle ei mõisteta kohut ja kes ei usu, selle üle on kohus juba mõistetud, sest ta ei ole uskunud Jumala ainusündinud poja nimesse. Sellepärast kuulutage meie ka, usku Jeesusesse Kristusesse ja päästed, mida tema toob. Mina kartsin Jumala kohut kuni selle hetken elus, kui võtsin usu läbi vastu pääste, mille Jeesus tahab kinkida kõigile, kui me vaid usume. Nüüd võin ma oodata viimse päeva kohut mitte enam üle üldise kukkamõistu, vaid üle üldise õigeks mõistmise igatsuses. Mitte seda kartes, vaid oodates. Oled sina kindel, et võid tänu Jeesusele pärida igavese elu ja igavese õnnistuse. Kui mitte, siis ma julgustan täna sind just nüüd koos minuga palvetama päästepalvet Jeesuse nimel. Pöördume Jeesuse poole ja ütleme selle palve koos. Issand, ma pöördun sinu poole Jeesuse nimel. Sinu sõna kinnitab, et iga üks, kes hüüab appi Issanda nime, päästetakse. Ma palun, anna mulle andeks minu patud, Jeesus, ja tule minu ellu. Puhasta, pühitse ja täida mind oma püha vaimuga ning valitse üle kõige Issandana minu elus. Tänu, et ma võin sinu pääste usus vastu võtta, nagu Piibel kinnitab. Kui sa oma suuga tunnistad, et Jeesus on Issand ja oma südames usud, et Jumal on ta üles äratanud surnuist, siis sind päästetakse. Aamen. Tänu Jumalale, kes on seda palvet kuulnud. Ära jää aga oma otsusega üksi, vaid jaga oma usku kolmde kogudusega. Järgnevad arutelu küsimused aitavad sind koos teistega mõtestada, kuidas võib Jeesus sinu elu edasi õnnistada ja mida ta ootab sinu elult ka edaspidi. Olge õnnistatud!